Halo, selamat pagi semua. Hari ini saya membuat video pendek tentang auto tensioner yang rusak di mobil saya dengan ciri-ciri bunyi ngorok pada saat kita pertama kali jalan atau di saat kemacetan. Dan ini adalah nota pembeliannya. Di sini saya membayar sebesar 1.100.000. Itu sudah dapat auto tensioner yang baru beserta beltnya dan jasa pasang. Jadi ini adalah belt yang selama ini saya pakai. Seperti ini kondisinya, dan sebenarnya ini masih layak pakai, tetapi karena sekalian dibongkar, dilepas maksud saya, jadi saya membeli auto tensioner yang baru. Dan teman-teman jangan sampai salah beli jika masalah teman-teman sama, yaitu bunyi ngorok dan keadaan tensionernya itu sudah kocak. Maka teman-teman jangan sampai membeli yang untuk Brio CBU atau CBU yang 1300 cc. Itu harganya sekitar 1.600.000-an dan belum termasuk panbel atau tali kipas dan belum termasuk jasa pasang. Dan di sini saya juga mau sharing, siapa tahu teman-teman ada yang memiliki pengalaman yang sama. Apakah teman-teman hanya mengganti bearingnya atau laharnya saja? Ini sementara saya simpan dulu, karena di kemudian hari jika auto tensioner saya yang baru itu rusak juga, akan saya gunakan yang ini. Jadi di sini ada puli, yang mana di puli ini ada semacam bearing atau lahar, dan tampaknya masalah ada di bearing ini aja. Tetapi jika punya dana lebih untuk Brio CKD, itu harganya agak terjangkau sekitar 800 ribuan, dan teman-teman bisa membeli dengan pegasnya sekaligus. Nah, banyak yang saya lihat di YouTube itu dia melepas lahar ini dan menggantinya dengan yang bagus. Kemudian auto tensionernya dapat bekerja dengan baik kembali. Dan untuk penutup saya memperlihatkan kode partnya itu 3117055A 003, dan ini sendiri made in Thailand. Saya membelinya di bengkel resmi. Tadi notanya sudah saya perlihatkan. Ini nota resminya ya. Baik, sekian dulu video dari saya. Jika teman-teman memiliki permasalahan yang sama dan harus mengganti auto tensioner dengan tanda bunyi ngorok, dan juga secara visual kita bisa melihat bahwa auto tensioner ini kocak. Jadi kita lihatnya itu dari depan seperti ini, kita lihatnya nanti terpasangnya seperti ini, dan kita melihatnya kocak dari depan seperti ini, maka itu tandanya kita harus mengganti auto tensionernya. Terima kasih atas teman-teman yang sudah subscribe channel saya dan menonton video ini. Sampai jumpa di video saya yang berikutnya.